Eelmisel korral me rääkisime ideoloogiatest. Rahvuslus ehk natsionalism on ka ideoloogia ja see on selline ideoloogia, mille pooldajad usuvad, et on olemas selline asi nagu rahvus. Rahvus ei ole täiesti sama asi, mis rahvas. Rahvas tähendab põhimõtteliselt lihtsalt hulka inimesi, aga rahvus ehk natsioon tähendab sellist inimeste kogumit, kes kuuluvad ajaloolistel ja kultuurilistel põhjustel kokku ning kellel on poliitilised eesmärgid. Nendeks eesmärkideks võivad olla näiteks suveräänsuse ja omariikluse saavutamine. Suveräänsus on see, kui mingi riik või valitseja on täiesti sõltumatu teisest võimudest. Näiteks riik on suveräänne, kui ta on täiesti iseseisev, et teised riigid ei saa talle öelda, mida teha. Aga näiteks mingi riigi osa, näiteks mõni maakond või vald ei ole suveräänne, sest riigi keskvõim võib talle öelda, mida teha. Igatahes, kui on rahvas, kes tahab oma riiki ja tajub, et neil on ühine ajalugu ja kultuur, siis sellest rahvast on saanud rahvus. Ja rahvuslane on inimene, kes siis aitab kaas sellele, et sellele rahvusele tekiks ka oma riik. Ja kui rahvusel juba on oma riik olemas, siis on rahvuslase jaoks kõige tähtsam rahvuse kuulsuse ja hiilguse suurendamine. Aga nüüd eelmisel korral me rääkisime Prantsuse revolutsiooni hüüdlausetest vabadus, võrdsus, vendlus. Mäletate, liberaalide jaoks oli kõige tähtsam sõna sellest kolmikust vabadus ja sotsialistidele võrdsus, aga rahvuslastele oli kõige olulisem vendlus. See tähendab siis seda, et rahvuslastele on hästi tähtis ühtekuuluvustunne. Ja see mõiste rahvus üleüldse tekiski kõikide nende asjade mõjul, mis 18. sajandil ja 19. sajandi alguses oli toimunud. Prantsuse revolutsioon, tööstusrevolutsioon, valgustusajastu ja Napoleoni sõjad. Varem võiks öelda, et kogu senise inimkonna ajaloo jooksul ei olnud sellist mõistet nagu rahvus tegelikult olnud. Inimesed tundsid tavaliselt kokkukuuluvustunnet oma küla või linna inimestega või äärmiselt juhul teiste samat usku inimestega. Sellist tunnet, et see on nüüd minu riik ja minu rahvus ei olnud. No näiteks Prantsusmaa kui riik oli olemas, aga selle riigi elanikud ei tundnud ennast prantslastena, vaid pigem Prantsuse kuninga alamatena. Ehk siis lisaks oma kodukandi inimestele seostasid inimesed enda oma valitsejaga. Aga Prantsuse revolutsiooniga läks laialt liikvele idee, et kõrgema võimu kandjaks riigis pole mitte valitseja, vaid rahvas. Ja riigi kui terviku tulevik ei olnud enam ainult valitseja asi, vaid puudutas kõik inimesi. Ja see oli üks põhjus, miks rahvuse mõiste ja rahvusluse ideoloogia tekkisid. Teiseks oli see, et varauusajal oli tekkinud Euroopas ajakirjandus, mille kaudu tavalised inimesed hakkasid saama uudiseid asjadest, mis toimusid nende kodukohast kaugel. Ehk siis nende maailm hakkas avartuma. Ja tööstuse revolutsiooni tulemusel levisid need uudised veel kiiremini ja riigi erinevad osad liideti raudteede ja muude ühenduste abil tihedamalt omavahel kokku. Ja samas linnadesse kolinud inimestel kadus side oma kodupaigaga ja tekkisid inimeste massid, kellel oli vaja tunda enda osana mingist suuremast ideest. Ja noh, rahvus sobis selleks väga hästi. Jällegi tekkisid asjad, mis huvitasid ja puudutasid inimesi üle kogu riigi. Kolmandaks põhjuseks oli see, et valgustusajastul ja eriti 18. sajandi lõpupoole romantismi mõjul hakati põhjalikumalt uurima erinevate rahvaste keeli, kultuuri ja ajalugu. Ja rahvuse tekkeks oligi hästi oluline see, et sellel rahval oleks ühine keel, kultuuri ja ajalugu. Inimesed hakkasid lugema ajaloolaste töid, oma rahvuse mineviku kohta ja leidsid sealt inspiratsiooni ka tuleviku jaoks, et oh, meie rahvas on nii vägev olnud kunagi ja nüüd meil saab veel vägevam tulevik olema. Ja samas leiti, et igal rahvusel peab olema ühtne kirjakeel, nii et kõik saaksid üksteisest aru ning seetõttu hakati nõudma ja koolides ka õpetama ühte kirjakeelt, et inimesed jumala eest ei kirjutaks mingis imelikus murdas näiteks. Ja neljandaks olid Napoleoni sõjad. Napoleoni sõdade käigus tungisid Prantsuse väed paljudesse teistesse Euroopa maadesse. Ja see mõjutas neid maid kahel viisil. Ühest küljest tõi see neisse maadesse idee sellest, et kõrgema võimukandjaks võiks olla rahvas, aga teisest küljest hakkasid paljud rahvad Napoleoni võimule vastu ja rahvus oli selline idee, mille ümber inimesed selle vabadusvõitluse käigus koondusid. Inimesed sattusid vaimustusse ideest, et nüüd on vaja minna oma isamaad kaitsma ja päästma võõra vallutaja eest. Ehk siis rahvusluse tekke põhjused on järgmised. Esiteks, valitseja võimu asendumine rahvavõimuga, teiseks, info ja inimeste liikumise suurenemine, kolmandaks, huvi rahvakultuuri ajaloo vastu ja neljandaks, Napoleoni sõjad. Kusjuures esialgu, 19. sajandi esimeses pooles, oli rahvuslus üsna tihedalt seotud liberalismiga. Rahvuslased olid samal ajal liberaalid ja liberaalid samal ajal rahvuslased. Mõlemad võitlesid selle eest, et riigis kehtiks demokraatia, et rahvas oleks kõrgeima võimukandja. Ehk siis mõlema vastaseks olid konservatiivid. Aga 19. sajandi teises pooles, kui demokraatia hakkas päriselt Euroopas rohkem juurduma, siis hakkas rahvuslus nihkuma vaikselt konservatismi poole ja seostuma rohkem sellega.
See käis muidugi käsi käes sellega, et konservatiivne ideoloogia tegi ise läbi väikese muutuse. Konservatiivide kõige tähtsamaks põhimõtteks oli ja on alati olnud see, et nad ei taha järske muutusi. Aga kui demokraatia oli 19. sajandi lõpuks Lääne-Euroopas juba ükskord tavaliseks saanud, siis nad olid, et no okei, et see demokraatia ei olegi tegelikult midagi hullu. Aga kui te seda muuta tahate ja jälle midagi uut välja mõtlete, siis me oleme sellele vastu. Seepärast ei olnud konservatiivide suurimad vastased enam liberaalid ja rahvuslased, vaid uus esile kerkinud poliitiline jõud, sotsialistid. Ja rahvuslastele ka sotsialistid ei meeldinud, sest sotsialistide jaoks polnud riigil ja rahvusel üldse tähtsust. Neid huvitas ainult tööliste kui klassi olukorra parandamine kõigis maades. Karl Marxi ja tema sõbra Friedrich Engelsi kirjutud kommunistliku partei manifesti viimane rida kõlas ka kõigi maade proletaarlased ühinege. Rahvuslaste meelest pidid aga ühinema hoopis kõik ühe rahvuse liikmed, ükskõik kas nad on kodanlased, töölised või talupojad. Ehk siis 19. sajandi lõpus nihkus rahvuslus konservatiivsuse poole ja konservatiivide toetajad ei olnud enam ainult aadel ja vaimulikond, vaid ka jõukad kodanlased ja taluperemehed. Ja tänapäeval käivad üldiselt rahvuslus ja konservatiivsus käsi käes. Aga läheme ikkagi tagasi 19. sajandi esimesse poolde rahvusluse sünniaega. Nagu ma ütlesin, siis sel ajal olid veel rahvuslus ja konservatism vastased. Napoleoni sõdade järel leppis Viini kongress kokku, et vana kord tuleb taastada nii palju kui vähegi võimalik. Viini kongressi otsused olid väga konservatiivsed ja enamikes riikides said sel ajal võimule konservatiivsete vaadetega valitsejad, kes ei tahtnud rahvale üldse võimu anda. Ja liberaalid ja rahvuslased hakkasid selle vastu aktiivselt võitlema. Eriti aktiivselt rahvuslased ja liberaalid olid üliõpilased, sest uued ideed tekisid tavaliselt teadlaste ja filosoofide peades, kes rääkisid oma ideedest siis ülikoolide loengutes. Ja üliõpilised kuulasid neid, võtsid nendest ideedest tuld ning hakkasid korraldama meeleavaldusi ja esitama poliitilisi nõudmisi valitsejatele. Põhiseadus, kodaniku vabadused, võimude lahusus ja valitsejad olid umbes, et ei, te ei hakka siin midagi mässama. Ja nad reageerisid sellele nii, et liberaalselt ja rahvuslikult meelestatud inimesi hakati jälitama ja vangistama, keelati selliste ideede avaldamine ajakirjanduses ehk kehtestati tsensuur. Ja sellist konservatiivide vastulööki nimetatakse reaktsiooniks või reaktsiooniliseks tegevuseks. Aga rahvuslik liikumine ei jätnud jonni, vaid jätkus tavaliselt põranda all ehk salaja. Aga mis on rahvusluse juures veel olulist on see, et rahvust mõisteti 19. sajandil ja mõistetakse ka veel tänapäeval väga erinevalt. Laias laastus oli 19. sajandil kolm erinevat olukorda ja sellest tulenevalt kolm erinevat tüüpi rahvuslikke liikumisi. Esiteks, kui riigi piirid kattusid keeleliste ja kultuuriliste piiridega. Näiteks see ala, kus räägiti prantsuse keelt, kattus enam-vähem prantsuse kuningriigi aladega. Sama oli ka näiteks Hispaania ja Portugaliga. Selline olukord oli niisiis peamiselt Lääne-Euroopas ja seal oli rahvuslaste peamine eesmärk saavutada see, et riigil oleks põhiseadus, parlamentaarne valitsus ja kodaniku õigused. See tähendab seda, et nendes riikides tähendab rahvus tänapäevani inimesi, keda ühendab ühine territoorium ja riik. Ja tähtis on kodakondsus. Teiseks, kui üks rahvus on laiali paljude riikide aladel. Näiteks sellel alal, kus räägiti saksa keelt, oli väga palju erinevaid riigikesi. Samas saksa rahvuslased leidsid, et on olemas ainult üks saksa rahvus ja sellel peab olema ühine riik. Ja seepärast oli nende eesmärgiks Saksamaa ühendamine. Ja sama seis oli Itaalias. Ja kolmas variant, kui ühes riigis on palju rahvuseid. See olukord oli Ida-Euroopas. Näiteks Vene impeerium oli üks suur riik, aga selle aladel räägiti lisaks vene keelele ka Valgevene, Ukraina, Leedu, Läti, Eesti, Soome, Poola ja paljusid muid keeli. Ja nüüd näiteks Poola ja hiljem ka Eesti rahvuslaste eesmärgiks oli saavutada oma rahvusele iseseisvus. Ja nagu me siin aasta lõpupoole Eesti näitel näeme, siis kõik Ida-Euroopa väikerahvad tegelesid 19. ja 18. sajandil vabadusvõitlusega suurte paljurahvuseliste impeeriumide vastu. Nüüd teiste kolmandat punkti ühendab see, et mõlemal juhul tähendab rahvus inimesi, keda ühendab sünnijärgne päritolu ja ühine emakeel. Ehk siis kui Lääne-Euroopas ühendab rahvust kodakondsus ja seotus riigiga, siis Kesk- ja Ida-Euroopas on selleks sünnijärgne päritolu ja keel. Ehk siis kui küsida, kes on prantslane, siis prantslane on inimene, kes on Prantsusmaa kodanik. Ükskõik, mis tema emakeel on ja kas tema vanemad on Prantsusmaalt pärit või mitte. Aga kui küsida, kes on eestlane, siis tavaliselt peetakse silmas inimest, kelle emakeel on eesti keel, kelle sugulased on Eestist pärit, kes käib laulupidudel ja kes sööb musta leiba ja verivorst ja kama ja nii edasi. Ja tegelikult see ei ole enam tänapäeval nii lihtne. Eestis on see ka vaikselt muutumas. Viimased 10-20 aastat on Eestis arutatud, et kuidas nimetada ikkagi neid inimesi, kes on Eesti kodanikud, räägivad eesti keelt ja armastavad Eestit, aga kelle esivanemad ei ole siin sadu aastaid elanud või umbes niimoodi.
Aga see on juba selline asi, kus vaidlused võivad kiskuda teravaks ja inimeste arvamused on väga erinevad, nii et ma jätan selle teema lahtiseks. Nii, sellega olen ma nüüd loodetavasti teinud arusaadava sissejuhatuse rahvusluse teemasse. Aga sellega see teema meil ei lõpe. Järgmiseks tuleb meil eraldi video Saksamaa rahvuslikust liikumisest ja Saksamaa ühendamisest. Varsti tutvume ka Eesti rahvusliku liikumisega ning rahvuslusest on siin enamikes teemades ühel või teisel kujul juttu. Aga selle video kokkuvõtteks siis. Esiteks, rahvuslus on ideoloogia, mille kohaselt inimesed peaksid ühinema või kuuluvad juba loomult rahvustesse. Ning kogu ühiskonna elu peaks olema suunatud rahvusele suveräänsuse saavutamisel ning rahvuse hiilguse ja kuulsuse suurendamisele. Teiseks, rahvus on rahvas, kellel on ühine ajalugu ja kultuur ning ühised poliitilised eesmärgid. Kolmandaks, 19. sajandi esimeses pooles oli rahvuslik ideoloogia tugevalt seotud liberalismiga. Rahvuslased ja liberaalid võitlesid ühiselt Viini kongressi järgse konservatiivse maailmakorralduse vastu. Konservatiividest valitsejad aga võitlesid rahvuslik-liberaalsete meeleolude vastu tsensuuri ja poliitiliste aktivistide vangistamisega. Neljandaks, 19. sajandi teises pooles hakkas rahvuslus seostuma konservatismiga. Viiendaks, Euroopas oli 19. sajandil kolme erinevat tüüpi rahvuslike liikumisi. Lääne-Euroopas oli rahvusliku liikumise eesmärgiks demokraatlikud vabadused, Saksamaal ja Itaalias oli eesmärgiks väikeriikide ühendamine suureks rahvusriigiks ning Ida-Euroopa väikerahvad tegelesid vabadusvõitlusega paljurahvuseliste impeeriumide vastu. Kuuendaks, tänapäevalgi seostub Lääne-Euroopas rahvuskodakondsusega, aga Kesk- ja Ida-Euroopas keele ja sünnijärgse päritoluga. Aitäh vaatamast ja kohtume varsti jälle!